Itipi so bhagavā arahaṃ บอกอาปูไป บอกอาปูเร็ว บอกอาปูว่าจะให้ทำบุญกันทำให้ Vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno puggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho.